Talofa le nuu filifilia ia po o le aiga pele foi o le Atua i lenei taeao. O le tapuaiga i le Atua mamalu, i le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa. It is good to praise the Lord and make music to your name, O Most High, proclaiming your love in the morning and your faithfulness at night. To the music of the 10-string lyre and the melody of harp. For you make me glad by your deeds, Lord. I sing for joy at what your hands have done. E lelei ona vivii atu iā Ieova, ma ia fai pesega i lou suafa le silisili ese. Ia tau atu i le taeao lou alofa, ia tau atu foi i le po lou faamaoni. I le laau pese e 10 ona manoa ma le napeli, ma le leo o le kitara, auā ua e faafiafia mai ia te au i lau galuega, Ieova e, ou te alaga fiafia ona o mea ua faia e ou aao. Amene. Viia le Atua i lenei taeao. Auā a tatou toe tomanatu i lena masina ua mou malie atu, sa tatou ae i mauga ifo i vanu. E i ai foi le talitonuga sa le tutuli la outou faafofoga ma lo tatou faalogo. Sa le pogisā foi la tatou vaai i tala o taua, o faamai, o faafitauli, i lea itu ma lea itu o le kelope o lo o e soifua ma o tatou ola ai. O le pogisā foi ua mou malie atu, sa tatou taooto ma faia malologa. Ae peitai o lea ua fotuae malama, o le matagofie lena ma le matalasi o le alofa ma le faamaoni o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ona moni ai lea o le pese na fatuina i lenei taeao e le auauna po o le Patriaka o Tavita, o le pese tonu lea na fatuina mo le taeao lenei o le Sapati o le Atua. Ou te manatu ou te aumaia lenei taeao e avea lea ma faatumutumuga o se faatalofa ma se faafeiloaiga e ofoofo alofa ma faatalofa atu ai i le mamalu faamataefia o le tatou Matagaluega mai lava i ao maualuluga seia oo lava i alo ma fanau iti. Matou te fiafia ai i lenei taeao, matou te faapea atu, talofa, talofa, talofa lava. E fiafia lava le agaga i lenei taeao e ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou Taitai, i lau susuga Pastor Ioane Maiava, ia aemaise foi le faletua ia Judith ma le nofo a alo i lenei taeao. Faamalo le soifua maua, Pastor. Faamalo lagi e mama, viia le agalelei o le Matai ona ua mafai foi ona tatou toe feiloai, ia, ma tatou mafuta i totonu o le aiga o le Faatuatua Faale-Matagaluega, ia, i lenei foi taeao o lona Sapati. Fiafia foi e faatalofa atu, ia, i le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Johnny Seufele ma le faletua ma le aiga i lenei taeao. Viia le agalelei o le Matai ua mafai foi ona tatou maua nei mafutaga, ia tatou te ave faatasi ai le viiga i lo tatou Tapaau i le lagi. Fia foi faatalofa atu i lau susuga Fata ma le faletua ia Maria i lenei taeao. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua mafai ona tatou toe mafuta i sauniga o lona fale fetāfai i lenei taeao. Ia, e faatalofa atu foi, ia, i Taitai Toeaina o le tatou Matagaluega, Susuga ia Fuifui Anae, ia aemaise foi lou soatau ma ou aiga i lenei taeao, Sui Taitai Toeaina o le tatou Matagaluega i pitonuu e fa, faatalofa atu ma ofo alofa atu i lenei taeao matagofie, ia aemaise ai foi o toeaina lagolago, ofo alofa ma faatalofa atu i lenei taeao o lona Sapati. Susuga i Taitai Tiakono i lo oulua vaa seelua i lenei taeao, itupa o alii, ia aemaise ai foi itupa o tina, faatalofa ma ofo alofa atu ma le agaga fiafia. Faamalo fai o le faiva, faamalo faatoatoa ia i tofi ma tiute ia ua valaauina ai le galuega a le Matai. Fia foi e faatalofa atu ia i ao sinasina o le tatou Matagaluega, i e o lo o taputapuaia faiva o le nuu ma tulivaeina ia le galuega ia aua se manuia o totonu o nai o tatou aiga, ia aemaise ai foi totonu o le galuega a le Matai. Fiafia le agaga i lenei taeao ia e ofoofo alofa ma faatalofa atu ia te outou o matua pele i lenei taeao. Faatalofa atu foi i le malosi o le nuu, i alii ma tamaitai talavou, i alo ma fanau, ofo alofa ma faatalofa atu ma le agaga fiafia. Ia, se tasi ua mafai ona asia le tatou mafutaga i lenei taeao, ia e faatalofa atu ma le agaga fiafia e avea ai lou leo e fai ma fofoga o le Taitai o lenei Matagaluega, ia e matou te faatalofa atu ai ma le agaga fiafia i lenei taeao o lona Sapati. Ia, te outou tagatagai mai o matou faatasi atu i luma nei ia ma le failauga filifilia o le talalelei i lenei taeao. Manatu laia o le a ou le malaga loa, ae ao pea ona tatau ona faailo le tatou failauga faapitoa o lenei taeao. Ia, faatalofa atu i lau Susuga Pastor Sale Suisala i lenei taeao, le Sui Taitai foi lea o le tatou Matagaluega. Ia, tau ina ia lele malie lau tia i lenei taeao, faatumuina oe i le tumu atoatoa. Avea le Agaga Paia o le Atua o se faiaoga ma se fesoasoani sili, ia e faamanatu i lau suesue ina ia mafai ona alu ma le mana le finagalo o le Atua i lenei taeao. Ia, aemaise ai foi le susuga i le Toeaina ma le Ekalesia Malosi Kueki Pernia Leuto ma Vaavaalua i lenei taeao. Faatalofa atu i lau susuga i le Toeaina i lenei taeao. Ona ou valaauina lea o le susuga i le Toeaina ia Leuta, ia avea lona lima e fai lea ma aao le tatou mafutaga, ia e faatalofa aloaia le tatou tofi i lenei taeao. Ia, o le a ou valaau atu ma le agaga fiafia o le a tatou tutulai ma amataina le sauniga o le lauga i lenei taeao i lona viiga e 433. Tatou saili le Atua i le tatalo i lenei taeao. Le Atua e lo matou Tama Paia le o lo o afio mai le lagi, ia ma Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua gausia o matou tulivae i lenei taeao, faasaga ae o matou mata i le eleele, o foliga vaaia ia o latou finagalo mo matou loto i lenei taeao. E matou te o atu ai i ou luma ma le agaga ma le faamaualalo i lenei taeao. Auā e paia, e paia lava lau afio. O oe o le Tupu o tupu, o oe o le Alii o alii, o lou filemu lea ua matou sagisagi ai i lenei taeao o lau Sapati paia. Ona matou viia lava laia o lou alofa ma lou agalelei, Tama, auā ua tala mai le lagi i le mamalu o lau afio, ua faaalia e le vanimonimo galuega mamana o ou aao. O galuega foafoa ia ua matou sapi ma matou aeae ai nei i luga o lenei fugaeleele, Tama. Auā e talitonu o matou loto sa le faapuupuuina lou aao, sa feafioai ou fofoga e leoleo ma puipui lou nuu mai le matou savaliga mai lenā masina ua mou malie atu lo matou Atua. Ona aua lava laia ne i te i matou, aua ne i te i matou, a ia tumau pea le viiga ona o lou alofa ma lou faamaoni. Faafetai, Tama, i lau tausiga ma lau puipuiga ma lau leoleoga i luga o lou nuu faale-Matagaluega, mai lava si o matou auauna taitai, lau aufaigaluega, le loaloa o lau Ekalesia faale-Matagaluega, mai lava i mauga tetele seia oo lava i alo ma fanau iti. Viia lou alofa, viia lou agalelei, Tama. E alu lenei taeao matou tolaulaauina le tele ma le anoanoai o le sosia o faamanuiaga. Peitai e le lava upu o le gagana matou te sulaina ai lou agalelei faifaipea mo i matou. O le matou faafetai sili i lenei taeao Tama, o le faaolataga na e saunia, avea ai lou Alo pele e toatasi e maliu faalavaau i luga o le satauro, ina ia mamā ma magalo o matou faaletonu ma o matou sese. Matou o atu lea i ou luma i lenei taeao Tama, talia le ifoga a lou nuu i lenei taeao. Ua matou i ai nei i le sauniga taua o le lauga i lenei taeao. Matou tuuina atu faapitoa laia o lau auauna, o le a auala mai ai lou finagalo faamolemole Tama. Avea o ia o se auupega malosi i ou aao. Avea lona fofoga o se alavai manino i lenei taeao e tafe mai ai se feau, matou feinu ma matou maona ma faatutumu ai matou i le tumu atoatoa, mausali ai lo matou faatuatua i lau afio. Aua i taimi faigata ma taimi uiga o le soifuaga, o lo o matou soifua ma o matou ola ai. Faamanatu i lana suesue, ina ia mafai ona alu ma le mana, matou faalogologo foi o le faalogo a le tagata poto, faalogo ma talia ma faia. Matou faatalitali ai lena taeao e le o toe mamao lo matou Tama. Le alu a lau talalelei i lenei taeao, e i ai le alofa ma le agalelei o lau afio, o si o matou Taitai Aoao, ia aemaise foi lau galuega i tua e fia o le kelope, ia oo atu ai le alofa ma le agalelei o lau afio. O lena la matou tatalo i lenei taeao, faamanuia mai lona amataina seia oo ina matou faaiuina. Ona o lou lava suafa Iesu ua matou ole, ma o matou faafetai atu ai nei. Amene. Taimi foi nei o tatou sefuluai ma taulaga. Pe faoa i le tagata mea a le Atua, a o outou, ua outou faoa au mea. A ua outou fai mai, Ni a ea au mea ua matou faoa? Ua outou faoa mea e sefuluai a outou mea atoa ma taulaga. Ua matuā faafanoina outou o le nuu uma lava, auā ua outou faoa au mea. Ia e lavea. Tutulai, Inā aumaia mea e sefuluaʻi a outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai mea e ai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ia te aʻu i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o Au, pe ou te le totoina pune o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Na e ofoina mai le taulaga e tasi ia e afe, e totogi ai le matou sala Tama. A o se a ea sa matou taulaga i lau afio? Ua matou tauaaoina faamanuiaga sa e faamanuia mai i o matou lima, le tupe o le sefuluai, tupe o le feagaiga ma lau afio, ma le matou taulaga e iloa ai lo matou alolofa ma le matou mata'u ia te oe. Le Atua o le matou Tama, pau o se mea ua matou mafaia, matou ofo atu ma le loto malie ma le loto atoa, se i e alofa ma faapaia ma faamanuia i totonu o matou aiga taitasi. Ia aoga mo lau galuega, faamanuia i au auauna tiakono, tauaaoina sefuluai ma taulaga. Viia oe Tama e faavavau. Amene. Sauni mai lana auauna foi se feau i lenei taeao. O le avanoa faapitoa lea e tuu atu i le aufaipese matagofie, aufaipese malosi St. Albert, o outou avanoa faapitoa lenei. tatalo, faia le tatou tatalo. Lo matou Tama, o lo o afio i le lagi, nei lava taimi taua o lenei sauniga, o matou faalatalata atu i lau afio Tama, faamolemole fesoasoani mai. Tulai la ma faigaluega o le efuefu o le eleele e faatauvaa le tagata. Ou te tagi atu i lau afio, faauu ma lenei itula o le Sapati. Tatalaina o loto ma finagalo taitoatasi, a o matou faalogologo i lou finagalo. E le viia lava oe lo matou Alii, ae le o le tagata. Faamanuia mai ona o Iesu. Amene. Viia le Atua i lenei taeao o le Sapati paia o le Atua. Faafetai i le avanoa ua mafai ona tatou toe maua i lenei taeao. Faafetai foi i le susuga i le alii Toeaina po o le susuga foi i le Toeaina ia Aiga Maua, ia mo le faafeiloaiga matagofie. Manatu ua oo mai i vaega uma o le tatou malu nei, mamalu o le tatou Ekalesia, aemaise foi o nai uso mai ua asiasi mai, lea ua uma ona faatalofa atu le susuga i le alii Toeaina. Fiafia lava e toe faatalofa atu i le mamalu faamatafia o le tatou Ekalesia, mai ona taitai seia paia se toe tamatama i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, talofa, talofa lava. Fiafia lava e faatalofa aloaia i le tatou aufaipese i lenei taeao. Faatalofa atu i le susuga i le faafeagaiga, aemaise foi le mamalu o le Ekalesia. Faafetai mo le viiga matagofie. Lagona foi i le taeao lenei, pai mai o le Agaga o le Atua e ala i upu o le viiga, faamalosia ai foi ma faamanatu mai ia te i tatou uma le ola auauna ma le ola tuuina atu i le Atua, a ua maua le avanoa. Tatalo i lenei taeao, faamanuia le Atua i le Ekalesia po o le aufaipese, le auauna taitai, susuga i le faafeagaiga, aemaise le maave eseese o le Ekalesia. Faamanuia le Atua i lenei taeao. Faafetai foi i le susuga ia Pastor, tatou Taitai Matagaluega, e tusa o le avanoa ua maua foi i lenei Sapati, mafai foi ona avatu se faamalosiga itiiti e saunia ai tatou i le taimi ua tatou i ai. Test, test. O le feau o le taeao lenei, ou te manao e silasila i le tatou Tusi Faitau, o lo o i ai le tatou feau atoa lava. O le tusi na o Luka mataupu e 17, na tatou faitau i ai, e tolu vaega taua lava ou te aumaia i le taeao lenei. Tatou te toe silasila i ai ma ou tilotilo i ai, e le mafai ona aumai se feau lea mo le mataupu atoa mo tatou, ia aemaise lou tagata toatasi. Fai mai loa le autu o le feau i le taeao lenei, ou te fautuaina i le taeao lenei. O le autu o le feau i le taeao lenei, fai mai le autu o le feau, o auauna le aoga i matou nei. Ou te iloa na e faitau ai e te le i tau i ai. A o lo o i ai le talanoaga a Iesu ma le toe aumai e Iesu le feau. Na talanoa Iesu i le tagata tausuai, talanoa i le tagata faatuatua. Ae sosoo mai lalo na toe fesili ai Iesu, le tatou faasolo atu i ai. Fai mai lea o le fesili e tatala ai le tatou feau i le taeao lenei. Fai mai i le autu o le feau, o auauna le aoga i matou nei. A o e alaala mai le taeao lenei Asiviti, e te manao e te mafaufau i le taeao ma e faapea ifo lava oe ia te oe. E masani ona ou faalogo i le tatalo a le aufaigaluega. E masani foi ona faalogo i le tatalo a isi faifeau o le Ekalesia. A uma ona matou faia se mea, ona matou faapea ifo lea, o matou o auauna le aoga. O lea ua faatino le galuega, ua fai le galuega a le Atua i le itu tino, le itu faaleagaga. E faapefea ona ou fai atu o matou ni auauna le aoga, a o lea na alu lou afu ma e sisina i lau tautua ma tiai le aiga i tiute o le galuega a le Atua? Ae i ai le mafuaaga taua e aumai i le vaega lea. E i ai le feau lea e nana mai totonu o le faaupuga lea, o auauna le aoga. O lona uiga e leai se mea na faia i matou nei. Fai mai le fesili e taliaina ai le tatou feau i le taeao lenei, o ai ia auauna? E mafai ona ou fai atu o tatou Matagaluega. Fai mai se amene. E le o amene mai le isi itu, lona uiga e le o talitonu i le vaega lea. Ae o le a tatou o i le mafuaaga e mafua ai ona fai e le tagata lea. Se i tatou faasolo i le taeao lenei. Ma le fesili, o ai ia auauna? Toe ma silasila i le fuaiupu e Luka mataupu 17 fuaiupu e 7. Afai ua se tatou faitau. Na uma loa ona talanoa Iesu, se tulou lava pei ua leotele a faaitiita i lalo. Fai mai le fuaiupu e 7, e i ai ia so outou e i ai ni ana auauna. O le auauna muamua o le auauna e sua le eleele. Auauna lona lua, o le auauna la e leoleo le lafu mamoe. Pe sua le eleele, pe vaai le lafu mamoe, pe vaai le lafumoā, o auauna o le auauna. E sao pe sese? Ia faalatalata mai totonu o le Ekalesia. O le faatoaga po o le Ekalesia a le Atua. Pe te failautusi, po o le a le tulaga ia te oe, tiakono, o le auauna o le auauna. Ia, o le a tatou faasolo. Fai mai la le talaga lea i i, ona fai atu lea pe a sau o ia i le vao. O le uiga la e tautua le auauna i le togavao. Ia lea faatoa tatou feiloai ma nisi o tatou toeaiina, le tiakono. Sa galulue. Fai mai se amene. Sa faatino le auaunaga, ia fuaiupu e 7, fuaiupu e 8 tatou i ai. Fuaiupu e 8 se tatou faitau. I toe aumaia le vaega taua lea e i i. O ai foi so outou e ana auauna e suatia le eleele, leoleo le lafu mamoe, e fai atu ea pe a sau o ia i le vao? Auauna lea. Sau loa ia ina taoto ma ai. Sau loa le auauna fai mai, o ai se outou e fai atu loa, sau le auauna, ana sau loa fai atu loa, suma loa e taoto ma e taumafa. Fuaiupu 8. Ae le fai atu ea ia te ia, ina sauni mai ia sau a, sau sua, ma ia fusi ou ofu, ma laulau mai o mea seia e ai ai au, ma inu, a mavae lea, i le e ai ai oe, ma inu. Fuaiupu 9. Faafofoga la taua o le fuaiupu 9. Atonu o lea e talanoa Iesu ma... Fai mai le a le faamatalaga a Luka le i, e faafetai, lea e tautala i le auauna, lea e tautala i auauna e galulue. E faafetai atu ea ia i lea auauna? Afai o au auauna ia galulue, sa sua le eleele, sa leoleo ia mamoe, sa leoleo povi, po o a lava mea o leoleo, o le auauna o le auauna. Fai mai la le faamatalaga le fuaiupu 9, na e faafetai atu ea i au auauna, latou e ona auauna ia? Na e faafetai atu? Ia fai se amene. Ina ia fai na fai atu ai ia te ia. Afai ua omai auauna mai le vao sa galulue, leoleo mamoe, leoleo moa, sua le fanua, toto le tiapula, toto le fai, Fai mai le fuaiupu e 9, na ai faafetai atu i auauna ia. Vaai la le tali a le tagata ua masani i le galue. Tali i auauna. Fuaiupu e, ia lea fuaiupu 10. Se i tatou faitau fuaiupu 10. Fai mai le fuaiupu e 9, na ai faafetai atu ea i latou ia na sua le fanua ma leoleo mamoe, leoleo moa, toto le fai. Na ai faafetai atu i ai. Fai mai le fuaiupu 10 o le tali a tagata ia auauna, ai lava e leai, ai lava e te le i faafetai. E faapea foi outou, pe a uma ona fai o mea uma na poloaiina atu ai ia te outou tou te faia ane, o auauna le aoga i matou. Aua o mea e tatau ona matou fai, o mea ia ua matou fai. E le i popole auauna pe tau faafetai mai le matai. A o lana galue ma lana auauna i luma o le Atua, fai mai, faapea ifo a ia ia te ia le avanoa ua maua, o matou na auauna le aoga. Masani ona ou fai atu i le matou Ekalesia, e i ai le taimi e misi ai lou faafetai atu ia te oe. A o le Atua, e leai se mea e lilo i lau tautua ma lau galue. Ae ou te manatu e faapea ifo uma lava tatou le aufaigaluega, tatou uma lava, e oo i a outou fanau, le afu le galuega, e sao pe sese? Ia toto lou mafaufau ma e faapea ifo, o au o le a se vaega ua aumai e le Atua ou te tautua ai i le ofisa. O matou o ni auauna le aoga i matou. O lona uiga e tau mai le upu lea le aoga, o se auauna e lototele. O le auauna na te le faamoemoe i se taui mo le tagata, e faamoemoe i le Atua le auaunaga. Na manatu ifo lava ia ia te ia, o ia se auauna le aoga. Ae faasolo i... Faapefea ona iloa ia tagata auauna? Nai mau ia, nai mau ia se i silasila i ai. Se i tau faitau. Faafofoga le taua o le faaupuga a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia Roma. Po o ai se muai avatu ni mea ia te ia? O ai se? Ae tauia mai e ia ia te ia. Faafofoga Tusi Korinito. Aua afai ou te folafola le talalelei, ou te le folafola le talalelei, e le se mea lea ou te mitamita ai, aua ua leai sou faitalia i lea mea. Le tagata e faapea ifo, o au o le auauna le aoga, ua leai sou faitalia. Aemaise amene viia le Atua. Ua leai sana filifiliga ma le aposetolo, ua leai sou faitalia. Pe folafola pe le folafola, po o le a le mea e fai, pe galue pe le galue, ua leai sou faitalia. E tatau ona ou galue, leaga o au o le tagata ua le aoga, le aoga au mea i luma o le Atua. Aisea? O le tagata ua leai sona faitalia, lona lagona, vaivai ma le faatauvaa ma lona manatu ifo, o le a se mea ua ou faia mo le Atua? E tali le Atua. Faafofoga. Faafofoga le fuaiupu lava lea e ese le taua. E le se mea lea ou te mitamita ai, aua ua leai sou faitalia i lea mea. Oi talofa foi ia te au, pe a ou le folafolaina le talalelei, pe a ou le galue. 17. Aua afai ou te faia lenei mea ma le loto, ua ia te au le taui. Peitai ane, a ou faia ma le loto, ua tuuina mai ia te au e fai ma auauna tausimea. Faafefea ona iloa tagata ia e manatu ifo latou o auauna le aoga? O le tagata ua leai sona faitalia. O le a se mea ua avatu e le Atua ia te ia e faapea ifo, faafetai le avanoa. Tele selu pe faaaviavi i susuga i toeaiina, susuga tiakono, faamalo le tau, faamalo le galulue. Ou te iloa foi o le tou lagona lea, tatou lagona atoa. E fai atu i le tagata lea, na faafetai ea le tagata lea i ana auauna? Ae fai mai e tali i ana auauna, o auauna le aoga i matou nei. Pe faafetai mai pe le faafetai, po o le a tulaga e i ai, o matou ni auauna i le Atua, e tauia e le Atua. Ua leai so matou faitalia. E sao pe sese? Leai so matou faitalia. Na matou faapea ifo lea, o matou ni auauna le aoga. O le a se mea ua matou faia? Matou te faia faapei ona aumai i luma o le Atua aemaise o le galuega. Silasila i le fuaiupu, le upu lea a Filemoni, o le faaupuga lea a le Aposetolo Paulo i le tagata lea e suafa ia, a o lea e maua sou avanoa na faitau i ai. E tasi o le Filemoni, Filemoni fuaiupu 11. O le tagata e suafa ia Onesemo. O Onesemo, na liua mai e le Aposetolo Paulo, fai mai lea, na taumafai lea o Paulo e avatu Onesemo e ave ia Filemoni. Tusi ai lea o Paulo ia Filemoni, e tusa o le auauna lea a le Atua, e manao e galue i o. Fai mai le faamatalaga lea fuaiupu 11, sa le, fai mai le faamatalaga a le Aposetolo ia Filemoni, sa le aoga ia te oe, a o lenei ua aoga tele ia te au, o ia te oe, atoa mai ma au. O ai lea e tautala? O le tagata galue Onesemo. La ua galue, e le gata e galue ia te oe Filemoni, e aoga foi ia te au. E galue. Ia, silasila, ta faasolo. Silasila, leaga lona lua tatou feau taeao nei. E uma loa le faamalamalama na tali Iesu i le vaega uma ia, ma tali auauna ia, manatu ifo a latou auauna le aoga, ae sau le vaega lona lua, ua fesili loa le Afarisai i le Malo o le Atua. Ia tatou silasila i lenei taeao, fai mo se tatou faitau. Fesili loa le Malo o le Atua, e sau le tali, e fesili le Farisai i le fesili e tasi, ae sau le tali a Iesu e lua, lua vaega la e tali mai ai. Silasila i le fuaiupu lea na faitauina. Ua fesili mai ia te ia le au Farisai pe oo mai afea le Malo o le Atua. Ua tali atu ia te ia i latou ua faapea atu, e le oo, faafofoga, e le oo mai le Malo o le Atua ma le vaaia e mata. O la ua tali Iesu i le taimi e afio mai ai. E sao pe sese? Le Malo lea e le fesili ai le Afarisai, o afea e oo mai ai le Malo? Tali Iesu, le Malo lea tou te fia vaai ai, e le i oo mai. Tali lona lua, 21. E le fai ane foi tagata faauta o i inei, pe faapefea faauta o i la, auā faauta ua i ai lava le Malo o le Atua ia ai? Ia te outou. O la e fesili le Farisai o le Malo lea e afio mai Iesu, ae tali Iesu, e tali le Malo na, toe tali le Malo lea ua already ia te oe. Fai mai se amene? Afai o le ia te oe, e galo. Faapea oe e le o ia te oe, lea e ia te oe. O le faanaunauga lea i le tali lea a Iesu, ia afio mai le Malo lea vaaia e mata o tagata, a o lea e ia te oe lava le Malo lea. Amene mo le tatou lesona i lenei taeao. Ia o le soo atu le feau taeao nei i le tatou lesona. Faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga, taua o le lesona ia te au lava ia. Ia au lava ia e ese le taua o le lesona ia te au. Le Malo le fai mai momoli lava le mataupu e 5 fuaiupu 11, 12. O lenei foi le mau foaiina mai ia te i tatou lea. A? Le alo o le Atua. O lea ua i ai le alo o le Atua ia. Tai. O le uiga o le Malo lea fesili ai le Fariseo, o lea e fesili i le afio mai, fai mai le faamatalaga a Iesu, fuaiupu lea 22, 20 na tatou faitauina. O le fesili lea, o le Malo lea e vaaia e mata, e le i oo mai. A o le isi Malo faaleagaga, ua already totonu ia te oe pe afai o i ai. Tai. Ua i ai lava ia te outou le Malo o le Atua. Se aumai se amene le Ekalesia. Pe te alu i Savaii, pe te alu i Upolu, te alu i Amerika, lele i Engelani po o fea, aua ne i galo le ia te oe le Malo. O le uiga e faatali i le Malo lea e afio mai Iesu e vaai e mata o tagata uma, a o la e ia te oe le Malo. E mautinoa. Ia, faasolo. E le umi feau i lenei afiafi, lenei taeao. Luka fuaiupu e 22. Faafofoga lau faitauina. O fetali atu ia i le ausoo, e oo mai lava ona po tou te mananao tele ai, ia iloa se aso e tasi o le atalii o le tagata. E pei la ona ou fai atu i le taimi ua sola, o la e fesili ia le aufarisaio i le Malo lea e afio mai Iesu. Tali Iesu i Malo e lua. Ae fai mai le fetalaiga a Iesu i le fuaiupu lava lea e 22, e oo mai lava i ona po tou te a? Mananao tele ai i le a? I le ia iloa se tasi, o se aso e tasi, le atalii o le tagata, faalogo vaega mulimuli, ae le iloa. Le fai mai tusi o Mataio 24 fuaiupu 36 fai mai e a? O le aso e afio mai Iesu e le iloa e ai? E le iloa e matou tagata, e le iloa e tagata. E le iloa le taimi e afio mai ai. E oo i agelu e le iloa. Tele mea na ou te ofo ai a. O agelu le faafeaoa mai le afio mai Iesu, e le iloa e agelu. Na o lou Tama lava o le lagi. Lea la fetalai Iesu ia ua iloa lelei, ua silafia e Iesu, e i ai le lagona o le aufaisaio. Lea, e oo mai pe tou te mananao tele ai i le ituaso e tasi o le atalii o le tagata, ae le iloa. Ia faasolo. Mea tolu, mea e iloa ai. Aumai loa Iesu le faataitaiga o le mea e iloa ai. Le mea lea e mananao ai le aufaisaio. O le a le mea e iloa ai? I tatou faitau. Pei ona faia foi i ona po, i ona aso Noa. E faapea lava ona faia i aso lea, o le atalii o le tagata. O le a le taua o aso Noa? O le a le mea e fai ai? Silasila, 27. Na aai latou ma inu, na latou faiava foi ma latou faavaga, ua oo lava i le aso e ulu atu ai Noa i le vaa, ona oo mai ai lea o le lolo, ua fano ai i latou uma. Fai mai lea o Iesu, o le aso lea tou te mananao e afio mai ai le Atalii o le tagata, e pei o le taimi lea o Noa. O le a le mea e tupu ai? Na feinu tagata ma ona na faiava, pule latou i latou mea e fai. 120 tausaga. 120. E leai lava se isi o tatou e oo i le 100, sao pe sese? E leai foi se isi o tatou e oo i le 90, pe i ai se 90 taeao nei? Leai se isi. A e fua la i le va lea i le 120, e matua umi lava. E umi tele. Ae pau lava le feau lea e ave, fau le vaa, fau le vaa. O lea foi o le a fai le tatou misiona, e sao pe sese? O le tatou misiona foi o le a fai, fau le vaa, valaau i fafo. Ae i ai le mea taua ou te manao e aumai taua i le tali lea a Iesu. E 120 tausaga faatauemu tagata, faavaga tagata, tataa tagata, Pule tagata o le latou soifua, amuamu ia Noa, 120. Se faapea foi e 2 tausaga ua lava le... Ae 120, lona uiga, lauga atu lava, tauemu lava tagata. A ai le mea taua te te pue ma le taeao lenei? E toafia tagata na liua na i totonu o le vaa? Toavalu. Lalolagi atoa 120, toavalu tagata. O ai tagata ia? E le o ni tuaoi, o le aiga. Ekalesia, o le aiga. 8 tagata, 120. Sa tatau ona tofu le tausaga, liua le isi 10, sau le isi 10. Ae mo le tala o le tala lea, e liua le aiga o Noa. Fanau a Noa e fia? Toatolu. O ai? Semu, o Hamo, o ai? Iafeta. Ou te faafetai i nofotane ia ua sau ai i totonu i i. O le a la tala e aumai? O le ata o lou aiga. Uiga o tagata ia e fai mai totonu o aiga, e tatau ona faaolaina uma. A o le mea e tau ia te au, o le aiga, 120 tausaga, leai se isi i fafo, leai se tuaoi, na o tagata o le aiga. O le a le autu le taua o le vaega lea? Ia liua lou aiga, ia saunia lou aiga ma lou aiga i le aso e afio mai Iesu. Tai fia afe e alu i tatou misiona, e sao pe se? E le tupe laiti tupe alu i tatou misiona, e sao pe se? Totogi le hall, fai price. E taua la le mea na valaauina ai tatou. A o le manao, ou te manao e totoi atu e le vaega lea. Pe fai afia tatou misiona, ae a le faaaogaina i tatou ia e faia le misiona, fai mo le taimi. 120 tausaga, ae liua na toavalu. E mai la amene viia le Atua. Ia silasila. E le faapea faapea foi, e sao la faifeau, tele o tuu la tatou misiona. Leai, e fai le tatou misiona. A o le mea ou te manao e tatai ai lou finagalo taeao lenei, o puupuu le taimi, o le aiga o oe ma le aiga o au. Ia silasila, e lua ata ia na aumai e Iesu i i. Aumai loa ma le ata ia ai? Ia Lota. E mea foi le ata ia Lota ia, o le mea lava e tasi. Ia faafofoga. E pei ona faia foi i ona aso o Lota, ua latou aai ma inu, ua faatau, ua avane faatau, ua toto mea, ua fai fale. 29. A o lea lava aso na alu ese ai Lota i Sotoma, ua to faaaua mai le afi ma le teiō mai le lagi, ua fano ai i latou uma. Ia silasila le tali ia Noa, ia Lota. E toafia na liua, e toafia na faaolaina i i? Fia? Toatolu. Tagata o next door? Leai. Ae tagata o le aiga o Lota. Lota ma lona fanau. Se ua fai tautala faapea, oka oka e sole. O au ma lau fanau lea e tautala i tala ia. O au ma lou aiga. E sao pe se? A o le faaupuga lea e sau i se matautia. Pei o le mai lea na e lauga atu ae feinu tagata ma lona faiavaga, pei o le mea lea e tupu foi ia Lota. Ae faitau, a maua sou taimi na e faitau Tusi lea o Kenese. Pe a maua sou taimi. Ou te alu faatoa maua lou taimi i le masina fou pe a. A maua lou taimi, ona e faitau lea. Pau lea o le tagata na fesili i le Atua, afai e i ai, mai le agelu i le Atua, afai e i ai ni tagata e 40 i Sotoma, amata e te faaolaina. Mai le Atua, ou te faaolaina. Sau a tagata 20 o sue lava, vaavaai le alofa o le Atua ma tuu mai le avanoa ia Lota. Se oo mai, le Atua, afai e toasefulu tagata i i, e te faaolaina? Mai le Atua, ou te faaolaina. Pe afai o i ai ni tagata e 10. A le mea ta te alofa, ta te alofa i se tina, toalua o Lota. Maimau. Le avanoa. Ave le feau o le a sau le mu, o le a susunu Sotoma ma Komoro. Na tapena le tina? Na tapena, e sao pe se? Na tapena, e te iloa leaga o le momoe. O lana mua'i ma mautinoa. Toafa, toatolu tagata, na o Noa ma lana fanau teine e toalua. O fea? O le aiga. Le ekalesia, ai lou aiga ma lou aiga. Le a mea le Atua lenei taeao. O te ita ma le feau te te puea mai tuaiga taua. O tali e lua lou faitau o faapea ifo lou Oi talofa e. O ke fai misioga. Liua tagata ia au. Ioe, mai ia Niu Sila. Ae faafefea le aso e afio mai ai Iesu ia te au ma lau fanau? A leai ua matua maumau le taimi na ou faifeau ai. A o le fesili foi lena mo oe SVT, sao pe sese? Sili ma oe. Ai tatou aiga, ai lau fanau, ai lou aiga. O ai foi au ia te au? Ou te faifeau, e le o komeki lou alu i le lagi i le faifeau. Ou te saili i le Atua. Lea fai mai Iesu, le Malo, lea ua already ia te oe. O e faaeteete i ai pe leai? Ia. Vaega mulimuli, vaega la mulimuli e ese le taua. O le aiga foi. Ia, tatou fai, fai mai le faamatalaga a Iesu i i, e ese le taua. O lea ua i luga o le fale i le aso lea, ma ana mea ua i le fale. O le a le mea e fai? Aua ne i alu ifo ia e ave. O le uiga afai lava e afio mai Iesu, o la e te ofo palapala pe se i tulou, o le a se ofo ia te oe, teuga ia te oe, o la lena e te alu ai. Pe afai le ia te oe a, le Malo o le Atua. Mai, afai e te i luga o le fale, te fia alu mai lou ofu fou lale e ofu faatali Iesu, aua, taatia, alu alofa. Leaga e liua o tatou tino ugavale, e sau pe se, e sui e le Atua lou ofu. Ofu ila. Pe 400, 500 lou ofu na e ofu mo le taeao lenei, ae a le faaolaina, a leai le Malo o le Atua ia te oe, ia tailo. I ave faapea foi i le vao, faafofoga, ia ave faapea foi i le ua i le vao, aua le toe foi mai o ia. Le uiga o le taimi ma le avanoa. O le taimi e te alu ese atu ai fia mai Iesu po o fea e te alu agai ai, tuu ai i ina. E sao pe sese? Taua ia le faamatalaga a si faifeau lea ua maliu. Talanoa atu ai fai mai le faamatalaga a le faifeau lena i le isi ona uso. Galulue foi i ina. O ifo outou i ina e matou o atu i inei. O le a le uiga o le tala lea? O le tala a le faifeau lea, e oo ina afio mai Iesu, o ifo outou i ina, siitia ane outou i ina, e matou siitia atu matou i inei. Ua maliu le isi faifeau. Ae toto lou mafaufau lana tala lea. Lea la ua fai atu nei, ia o ifo outou i ina. Ae a toe afio mai Iesu, leai se isi e alu. Fai atu ai foi, a, ta te mafaufau i ai pei foi o ita. Ia, silasila. Fai mai loa Iesu, ia outou manatua le ava ai, si toeaina o Lota. Ia, o le a aumai lava vaega mulimuli. E faapefea ona iloa tagata o le aiga ua faaolaina? Faapefea ona iloa? O lea e ia te oe le Malo o le Atua, lea e ia te oe Iesu. Mautinoa e faaolaina. E sao pe sese? Ae ou te manao aumai le vaega mulimuli lea, se i tatou matamata i ai. Aumai muamua le vaega i totonu o le fale. I tatou faitau le fuaiupu lea 34. Fai mai a? Ou te fai atu ia te outou, i lea lava po, e i le moega e tasi, tasi le moega, tagata e toalua, e le o faapea mai o le tama ma le tina, e le o faapea na. Pau o le mea fai mai, o tagata e toalua. Ia na te silafia, o le tama ma le tina e momoe i le moega tasi. E sao pe sese? Ia silasila i ai. E avea le tasi, ae tuua le tasi. Ke iloa e ese le taua e te au faaupuga lea. E tasi le moega, toalua la e momoe, tama ma le tina talanoa, ae afio mai Iesu ae malaga le tina ae tuu le tama. O le uiga lena o le mea lea, e sao pe sese? A lena foi e malaga le tina, oi le tama, Ae moe lava le tina. Ae CVT, e te fia i lea mea? Leai, e sao pe sese? Leai. Faafefea lou ola atoa ona tuu uma o le Atua? Ae afai o i ai se mea laitiiti o la e te faasilia, ia koe, Dad, ui, ui koe alii afu. Sole ua alu alii. A au tago mai, Mom, o fea oe? Faasoifua. Kava i le vanu. E sao pe sese? E le o le mafutaga mafanafana e o faatasi ai, sao pe sese? A ia. Ae amata mai le faamatalaga a Iesu i le aiga. Tasi le moega, toalua tagata. O komeki lava le alu le tino a le aiga. Te le faapea atu e le faaolaina tama, leai, tatou uma lava e o. A o le tala lea e aumai, e lui ai au. E sao pe sese? Lui ai au. E pei, oka oka e. O koe paka atu le isi sulia. Au atu, sorry. Ea, ea. Wala o kala fea, muamua aku, ke laku. O lona uiga o le taimi lea tatou te i ai, e foi se taimi fiafia tama leaga ua le tama o le aiga, a, e se e ke sau pele. Sa fai mea e i le e le nuu Upolu e ese le alii sa faipuipui. Ou te le faapea atu, a lau atu se faitaitaiga. Magalo mai loa le tagata sa puipui. Talanoa. A tu le gamu i i, valaau lona toalua. Se po le gamu lea. A lea e tu le lima. Se i taia la sau tiga ua lele, sue mai le sue mai le gamu. Vai vaavaai le olaga. Ah. A tu i, tiga ma faiga po le. Sa po le gamu lea. Le olaga a. Faapea ai o sao. Au ke nofo i, e se ka loto faapena, e sao pe se. E le ni se ki pe, o ke ku kologa. Ai ua uma lena taimi, e sao pe se. Ua uma. Faapea mai toeaiina, sese faifeau, ua uma lena taimi. Taimi o vaivai. E se ave no viletu. Le le ka ke manao i. Se pe ke lo moe faatasi au faatasi. Au makamaka nei mea ke sau le YouTube, ke makamaka. Ke ofo. E ke o ke iloa i le power o ke apolo e faatino ia mea. Faapea, o le aka le le aso, a, le aso siitia ai tatou. O ka le manaia. Lona uiga ku vaalele ala ke fa. Ko ke o i Niu Sila. Le vavega e fai le Atua i te oe. E sao pe se? E faafofoga. Le ua amata mai le tiga o le aiga ma le tama o le aiga. Le uiga e le tauga, ae afai e leai sau tama, na oe, e ke pule, e alu na oe. Ia, faasolo. Ia, faipule 35, se i tatou faitau. Ma ia olo faatasi fafine e toalua la e galulue. E avea le tasi ae a? Ese le matautia. Tautala fafine. Tautala tina. Tina. Olo. Galue. Aua e te oloa koe ma le isi tagata. Olo. E sau pe se? I te tee koe atu nei. Si fafine sei. A le ua lua. Ngā koe faapea. E vai mea o le olo anga e alu li. O ke oloa fo le isi fafine. E sau pe se? A ea. E ala ni o waki ki oe. Se pingi. A faapea. Anga sau, vai, ngolo lea le sau. O ingo, ingo e le ngā fafine. E lua fafine olo, e alu le tasi, e tuu le tasi. Ae le faapena e CVT, e sau pe se, leai ma se isi, e oo uma lava tatou. Ia silasila. Ia, se i tatou faitau. E i le vao tagata e toalua, e avea le tasi, ae tuua le tasi. Faafetaia, ia ou te le faaviivii pe ou te tou manatu faaviivii ma le faifeau lana toeaina. Si ou toeaina i Aiga Maua. Faatalatalanoa nai uso o lo o o foi ma talanoa i ai, faasoa i ai le alofa o le Atua. O i le mea lea e aumai i i, o tagata la e i fea? E togavao. E te le nofonofo ae alu fua i le tafa o le togavao. Ei, e alu togavao e te alu e te galue. E sao pe sese? A o le mea taua ia te au, toeaina, tiakono le o e galulue, ia i ai le malo o le Atua ia te oe. E sao pe sese? E e lau i ave atu ua alu le toeaina ae tuu oe. Faapea sole toeaina mea sese la ia le fetaui tele. Ko pa u la ua le alu toeaina. Ae na pe e fai mai, fala ku kia ko wale a le e alu toeaina. Sa koe foi se whakataitaiga le avatu. Ae me koe me kia kongu ku. O se whakataitaiga. Ia po oe foi le tinā, te alu togavao. Fai mai ni teu, le a se mea ua faia. Tagata le togavao le tautala i. Ae toalua lava tagata. A o le mea lea e manaomia mai le feau lea e toe faamanatu mai e le Atua, faamanatu mai e Iesu, e le gata i le taimi o Lota, o le taimi o Noa, o aiga uma ia na liua, na faaolaina, ae toe aumai i totonu o le aiga i le aso e afio mai Iesu, tatou te nutimea faatasi, a o le sini ma le faamoemoe o le Ekalesia a le Atua, ia i ai faatasi tatou i le lagi ma le ola e faavavau. Ou te manatua le saunoaga a le tatou Taitai lea ua maliu, Pastor Willie. Mai le Ekalesia, ou te fia vaai uma ia outou i le lagi ma le ola e faavavau. E faapena tautinoga a le tatou Taitai lea Matagaluega, aufaigaluega ma tatou uma. A o le mea ou te manao ia tatai lou finagalo i le tala lea ia Lota ma Noa, ia taofi mau i lou aiga, lou aiga. Faamanuia le Atua i lenei afiafi. Ia, a sau faauma le tatou feau. Mea e finagalo i ai le Atua. O le a le mea e finagalo i ai le Atua? Tatou maua muamua le Peteru mataupu e 4, 19 se i tatou faitau faatasi. O lenei o i latou tigaina e tusa ma le finagalo o le Atua, ia latou tuuina atu pea ma le amio lelei lo latou lava ola i le na faia mea uma, o ia e faamaoni. Ona o Iesu. Amene. Toe fofoga mai se tatou faa-amene lena mo lenei feau taua i lenei taeao. Amene. Ia e manatu o lena ua logomaua i lau faafofoga ma le tatou faalogologo ia lenei foi feau faauuina na manavaina ia e lana auauna mo i tatou i lenei taeao. Tatalo i le agaga o le Atua ia faamalamalama uiga moni o ana Afioga ina ia mafai ona tatou savavali, tatou faatino pea lana galuega manu o tatou maua le avanoa i luga o lenei fogaeleele. Avea lenei o lou leo e fai ma fofoga o le aofia nei po o le Matagaluega, molimoli atu ai le agaga o le faamalo ma le agaga faafetai Pastor, ia aua foi lou tulai ai i lenei taeao, folafolaina o le finagalo o le Atua. O le a faaiuina le tatou sauniga i lenei taeao, tatou tutulai ma faaiuina i lona viiga e 434. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai le avanoa ua matou toe maua lenei Sapati. Ua matou faafofoga ai ma matou faalogo i au Afioga Paia. Ae faafetai le faamanatu mai lenei taeao, ina ia mafai ona saunia pea o matou aiga e le gata o galuega lelei, a o le aso tele e te afio mai ai. Faamanuia i lou nuu i lenei taeao, mai lava i auauna taitai seia paia se toe tamatama, e i ai lou alofa ma lou agalelei. Faamagalo foi lou auauna se vaega ua le mafai ona folafolaina i lenei taeao. Alofa Tama fesoasoani mai. Faamanuia mai oe Iesu Keriso ua ola ma o matou faafetai atu ai. Amene.